Ҫыравҫӑсен йышӗ ӳсет, анчах литература журналӗсенче пичетленекенсем сахаллансах пыраҫҫӗ. Тиражӗ чакнӑ май вӗсене электронлӑ мелпе ҫеҫ кӑларма май пур. Чӑваш писателӗсен хайлавӗсене малашне вулакан патне мӗнле ҫитермелле? Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Чӑваш Енри калем ӑстисем хальхи проза, поэзи, публицистика, ача-пӑча литератури еплерех аталанни пирки калаҫрӗҫ. Ларӑва пухӑннисем иртнӗ ҫул ҫыракансен йышӗ нумайланнине, хайлавсен шайӗ ӳснине палӑртрӗҫ. Ачасем валли ҫеҫ 16 кӗнеке тухнӑ. Николай Максимов ҫырнӑ «Шурӑ акӑш ҫулӗ» романне писательсем те уйрӑммӑн палӑртаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелли сахал мар. Хут ҫинче тухса тӑракан литература журналӗсем чакаҫҫӗ. Вӗсенче пичетленекенсем сахал. Лик тата Капкӑн журнал электронлӑ мелпе ҫеҫ тухма пуҫлаҫҫӗ. Василий Кошкин-Кервен пӗлтернӗ тӑрӑх, Тӑван Атӑл журнала та кӑларса тӑма йывӑр. Унсӑр пуҫне чӑвашларан вырӑсла куҫарнӑ кӗнекесене сармалла. 2017 ҫулта каллех эпир хамӑр тӗллевсене тытса малалла та ӗҫлесшӗн, халӑх патне тухса ҫӳресшӗн. Унсӑр пуҫне эпир хамӑр ӗҫленӗ ӗҫ-хӗле Мускав шайне кӑтартасшӑн. Ку енӗпе эпир йӗркелеме тытӑннӑ. Литературная газета хаҫатра пирӗн материалсем Чӑваш Енре мӗн пулса иртет культура ыйтӑвӗсемпе, ҫав вӑхӑтра литературӑпа пӗтӗмпе эпир вӗсемпе ҫыхӑну тытса малашне тата та вӑйлӑрах ӗҫлеме литература газета хаҫатпа. Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗ пӗлтӗр пуҫарнӑ проектсенчен пӗри паянхи ҫыравҫӑсен сӑнарӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна литературӑра тӑрӑшакансен пултарулӑхӗпе ытларах кӑсӑклантарса ярас тӗллевпе йӗркеленӗ. Конкурса хутшӑнакансен юратнӑ ҫыравҫӑ сӑнне ӳкерсе ярса памалла пулнӑ. 116 ӳкерчӗк килнӗ. Конкурса виҫӗ ҫулхи шӑпӑрлансенчен пуҫласа 70 ҫулхи вулакансем таран хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.